Ce sont des morceaux de nuit, des fleurs de poésie énormes, des joncs, des cocas, des kawas, des fulgurances et des planements salubres et insalubres, toute une prose délictueuse et délicieuse. On ne saurait dire mieux qu'elle ce qu'elle vaticine. J'y ai trouvé de quoi chavirer, une protubérance à mes propres errements, protubérance d'autant plus lumineuse que j'avais l'amour-propre mal placé. Et cette violence, cette révolte m'a mis au fait. Elle m'a ratiboisé, enraciné à l'envers. Je ne fais que paraphraser ces fusées qui sont des songes si l'on veut, et la réalité si l'on est honnête envers soi-même et les autres. C'est en stratège que notre auteur s'attaque aux puissances de ce monde, les mélangeant, les vrillant, les retournant. Il les tient en respect auprès d'une certaine lucidité, mais pour gagner en voyance, en poète. Les mécaniques de la planète, il les déduit de ses écrits qu'il prophétise. Il se jette en avant, Prométhée ou Don Quichotte résolus à vaincre ceux qui ont pactisé ou qui seraient tentés de le faire. On pourrait en vain lui faire remarquer, comme on me l'a dit, que l'on doit pactiser ou être inhumain. À ce jeu, il choisira à coup sûr d'être féroce et de faire retourner dans leur tombe tous les sépulcres blanchis. Cette ardeur dans le combat, cette force dans la menace, cette volonté irremplaçable est celle de celui qui se choisit génie ou rien, celle du poète qui tente de porter ses lumières au monde. Il se résout à vivre seul ou presque. Tout est prétexte à sa hache tournoyante pour décapiter et se frayer un chemin. Tragique parce que héroïque, héroïque parce que mortel. Ces feuilles éparpillées qui maculent ma chambre de boue et d'encre. Que les ai-je plus que moi-même au mépris des conséquences, non pour les extirper comme des vanités supplémentaires, mais pour me sortir du monde, pour voler littérairement au-dessus de ma chambre, et crier comme un oiseau au-dessus du monde que j'étais libre et que j'avais vaincu. Aujourd'hui, malgré un petit vin et une part de fromage qui me tire de mon nez seulement, je suis vaincu à mon tour et je tente de renouer malgré tout, de tordre mon orgueil comme une supplique ultime. Qui dirais-je ne suis pas brisé, j'ai la force de dire. Et l'on entend alentour mes proches siffler. Qu'as-tu fait, quel choix as-tu fait quand tu pouvais te sauver? Insolent et bavard, je continue, je suis debout, incompréhensible. Que le temps qui passe laisse sa trace aux humains. Qu'ils leur disent de façon assez simple que je ne détourne pas mon regard, que j'espère que grâce à ces traces, on me sache contre l'infamie, la barbarie et la violence. Une goutte de pensée distillée comme du poison fait pencher le fléau, comme une lourde menace. Que ne tais-tu pas tout à fait l'infamie de tes mots? Que ne laisses-tu pas la clepsydre effacer ton nom? C'est que ces heures durant, je l'ai dit ailleurs, je cesse d'exister et ma lutte enfile mot après mot.